Pre-Christmas Nomati Mondal Minority Morcha Hinpen Ketalon Pon. Unity Victory and Prosperity Rally Amai Langhin Constituency Along Kepaman Pon. Numbers at Hirong Piarong Along Luchin Lore Amai Pangcheng Ponpu. Karbiang Long Life at Ababir Tang Ton Pen Arjupanikta. Nomati Mondal Minority Morcha Hinpen Patir Piponsi Parokwa Mate Votungaji Medical IBSI Hemalong Matijong ni Pai Crep Horni Pre-Christmas Aliralon Pen Ketalon Ponabirta Niltuma Perangki Bikrom Teron Pen Birta Nang Palepon. Pre-Christmas Ketalon Ponamailong Nomati Mondal Minority Morcha Maipu Sebastian Kispota Pen Kacheri Pon Amailong Rita Ingtipi Pensi Alhi ke Pachinia Por en Ponsi Hempu Jesu Christo Akai Alamo Chethanchimum Pedopon Halapu Pre-Christmas Ketalon Pon Ahim Kedok Karbiang Autonomous Council Retasing Hiari Dengpen Ing Thang Pon Bangso Pre-Christmas Ketalon Pon Amailong Manpeng Aluhi Karbiang Autonomous Council Retasing Hi Denarong Town Committee Chairman Prodibingti Tourism Board Chairman Dharam Singh Kro Anparta Kithekiding Atum Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Pechun Pon Bang Arni Mesen, kasi bini bang kini ditung Arna mapantai hirzumi chohang non kewang ji Arni sitamelo ni tu anso se itu kela karata tu mapan jakong pidun pen alang ni tu pan hirzumi nang pi poson se alang ni tu joy one pen tu claim kon ji keda mi pen ni tu chingwai pon kasi bini Arni son mai kini ditung apana bang ke Arni ke menai kang thirnai Arni kusini News Report Bikram Teron, Karbiang Long Life. Karbiang Long Angkang, Prek Jamahawara Long, BJP Asong Pen Kepaman Pon, Unity, Victory and Prosperity Rally Ason Tak Tak, Matijong ni Pai, Crep Horni Le Thot Tami, Langhin Constituency Along, Langhin Constituency ke Parlopon, Hirimba School, Pathu Aklamalong, Anerlo Porpaisi, Apor Malon Pen, Radamaipi Kepaman Pon. Labangso Mailong, Langhin VDC along Klembangpu, Rituraj Barua Ahin Pensi Mai Chari Ponlo. Lapente, Sarthe Singh Rong Pi Pensi Aluhi ke Pachinia Por En Ponlo. Bangso Mailong, Aluhi Sarpo Man Pen, Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang, Chetong Dunlo. Aluhi Aman Peng Pen MLA, Rup Singh Teron, Bidya Singh Ingleng, Dor Singh Rong Hang, EM, Billy Mohan Khaklari, EM, MEC, VDC Chairman Lapen BJP Klembang Phuatum Chetong Dunsi Mai RDP Ponlo. Labangso Mailong Kopi Koson ke Klem Kedam Pensi non Iprang Nang Kileji Akili Kalong Tami Chepahai Unjima Lapen Ongdung Aratatum Ration Card Kaviatuma Pansitami Prabjin Pen Kipi Pajir Pon Puputa Mailong Lamthe Jai Pon. Aduntu Langhin Constituency ke Parlopon, Salewar Forest Reserve ke Parlo Angkangalong, Kedo Anatuma Pansitami, Prabjin Pen Ki Choklim Aron Selamsi, Len Patatami, Pipa Jirpon Poputa, Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Pen, Rada Thingno Lamthe Jaipon. Sarpang Ring Tikatha Reports, Karbiang Long Live. Koilamati Pen kahelo kilometers troxi sose number sart herong piarong along matijong acheklo ni phai crit trock pen ni phai crit troxiar ni an ni aparman kichengsi lochin lore pu aron barim anim ke kroyara datum kachithan kachimoma mai number sart herong pi arong along kedo sart herong pi karbi medium school pathu aklamalong lochin lore pathu chithan chimum amai paduponji aphan kachisik patang pon etlo Karbia Khayatumke Hakoko Pusar Pisar Arni Penta Joarkli Chophejo Pensi Dobom Wangbomlo Pinyarni Ansitame Ili Karbia Khai Atum Aron Barim Anim ke Kroy Arat Atum Arjab Thipsi Dobom Lang Non Ovekimiatum Hakko Pisar Pusar Arni Pen Karkli Kaphejo Nimrokom Siamen Haihui Kachini Pameji Aphan Mate Kaiketa Imithang Karbi Honghari Anim ke Kroy Hin La anso se kirim pamit hekji aphansi non jesemet labang sojai mek lochin lore pu kachithan kachimum lapen kachipare amai ingni ponlo
non kido lagi lagak number mate arnam lang pi da pen ni ba hoy long non ke ban ji ni phai krep trok la pen krep trok si luchin lore asaphong toman pon ikpo la pen nilip la pen arnam lang pi atuman stame wang en ko sinin ke La silabang so mayalong nilip ahawar la pen arnam lang pi hawar la hawar hini ang kang kido aron barim anim ke kroy man peng kido ara datuma phan anta wangpu la pen phapon lu busi tirikam amai ki chakvek amai phu la pen kongchun banga tuma hin pen la pen ni phai kritrok siani ki jut siani abangki nilip MSc pabitro rong pi la pen Dr. Dhorom Singh Teron la pen kaprek man peng kido ke thekiring atuma phan tami chopha padu lasi alang li tuma hin penta nangchi tong dunji labangso amai long labangso mai ke non henlo ke cheng sia phong lo la pen bang pharu pho armu aphansi sik pi pon lo puta than pachini pon thu ate isi Mithanim anim rokom na some hinili tum ponji minia pharma amai amen bang pilo ame men bangke luchin lori mate laga ili tum kar bi pisar pen ili tum nang ya bon aporong puthi a pharman pusipu lai nili nangta than thek the pachini thek the isia program ili tum bi pulon non nang tum hang lo mi lo si choro lo media kote tum phanta ai nili tum nini pharman na program biji 16 mate 17 ko crit shock mate crit shock si a pharman koila mati pen samson inti carbing long life patumi mati jong ni phai krep horni assumption paris chokihola prosaro katum pen paterpi ponsi advent christmas carola jaime kideng pon nilip constituency ke parlo chokihola ahawar catholic mission assumption paris pen mati jong ni phai krep horni ani kang sam por phai ke thom pen rongarlo catholic amondoli akija prosaro katum paterpi ponsi kido ke kroyara katum pen armu che jeng pen pining sore hinira ingkora ke thom aningkan advent christmas carola jaime peman pon labang so jaime kideng ponahut mondoli ke ja ke thikiding atum lapen fathers sisters atum anta chitong dunsi arnama hirjumi hang pidun chokihola pen sonjit kru carbing long lai Jirikindeng police station ke parlo rong hangarong amekar men rong pilapen ajur po tumpen kidam tang nini ni thoma prang rong ni hang arong damsi jaja inghi athing pi nampen athing pita rotlo bonta jaja inghi abang kavia phi apoisa pi pe pinpen athing pi wanted lo kidam tang ni phai cricket homarni men rong pi abang theng pia hemphu jaja inghi aphan phone call si theng pia dam poisa nang chingthum nonpu hangpa misi jajaing hita wangsi chetonglo bangso ka chetong along rajen hanseta chitong dunsi horjun rapetlo horjun bomahut kopikoson benoni je bohong dutsi rajen hanse atum jajaing hi aphan un anareng hu pasosi habit wardam phitlo ani kangsama pormalom rajen hanse bang uthot jajaing hi aphan habit ke wardam adim an Jingthum dam thusi jirikindeng hospital along an sekilang ji aphan wanlo bonta areng ki so ahir kang tangra ka jok apran dam juilu morbaram ni thengpi ban lo de men rong pi ban ha thengpi ban lo amar along a prek sip phonang kuri lo amani tumra ba be thengpi na thaw ni li bang da re dam jui na no thi sabara bang ta bang long so yap do amar si bang long phon kuri lo phun cái đèn rồi tung xin năng than rồi thành pi bang còn đèn lo thì nào đạp lẽ पैसा năng phải thùng mới đằng hồ mà muốn đi punu bang lẽ té than rồi của rồi đây là bang sơ nang ke hang men rong pi ma ko mal nang ke hang men rong pi rồi men rong pi năng hang là thành pi còn đam men rồi là bang sơ theng pi nang li tum tong ka chior ma man te ni tung sẽ chơi gió rồi mà nam bang năng pi pe đèn làng phải giát rồi anam ching thuma posi phunang ke kol bo anh đang pi pe làng po पैसा năng phải thùng mọi posi phunang cor rồi mà là si ni li bang than rồi ô thành pi bang pi pon el rồi đằng hồ itu mah bang về phía mà bà lòng phun co re
apa isa pena dalam pajing thoma athai siba ponder lu kita homa thoma moi si nili than lu mala si budbara da prang mang lu อ่า malu sini bangai thor ok chulo yun lo polo heng ga yu bangai ba thilot lu Jajaing hi aphan apran karmut det atum Rajan Hanse lapen men rong pi henlo labang hinyang bong pen Rajan Hanse aphan ke neplong bonta men rong pi aphan ke neplong lelang la nang li bong ko son pensi apran dam ik juilo Son ni la nili dua kilo ni mati. Asin kubur rong si bangi. ko men tu lon te la ki thi ya Budbara ningwi jiran ni kaklo budbara ni bon. Budbara ni lo. Enggak bersibara ni ke kecil bu. Kecil ngomong lo ke. ente nang li tum la nang li bong chewa ya lo pu ko son pensi chini lo Sini dah rong so kubur rong san lah. kapat hi amri nang li chini ma Hansi bu Hansi. amen ko son la so hanse mene Amen ni lepas ini. Amen pagi ni lah. Kajian Hansi. rajan hanse ing nuwet ma lengong lo kapat hi ba Melumpi. men rong pi ba heni lo bobte men rong pi pen rajan hanse apran kidam joi jajaing hi ahema sorla pen adona rabatum nangke pachini don ke jajaing hi aphan apran ke enalong kachirab dun hatuma phan an ke prabjin pen neplapsi ahok akang sai pinangji pusi ke hang padopon Nilimi niltum rong asar serakor tilo lapen ke hok pet alangli budbar nengwe yong si thite bote pinengwe korbar nengwe bangge rong harapen meeting dora peji lapen secretary president bagi bua aningwe lo sitame alangli bang tumi bangge chok theng pen thilor lo nasi nilige rong nihang agang muralo nasi nilige sorgari gang murai kali sitame jibi lo nasi nili asap ke jirikindeng pen samsing ingti karbing long life tangte pinia daba berta ke lapan si kang ton paniklo